Kagak lah. Ya. Hari ini shift malam? Iya, shift malam. Kenapa? Nggak apa-apa. Lek, lu ngapain di sana? Ah, kagetin gua aja. Lek, Lek. Bye.